Attends, et tout ça? Et t'as pensé à Eggman? Est-ce que t'as oublié que ton propre fils adoptif est canadien? Je fais des choses très importantes. Mais maman, si tu prenais un peu de temps de parler avec moi. Quand je me fourre dans une galère, tu te fâches et tu accuses n'importe qui. Mais le responsable, bah c'est moi. Tu pars toujours en guerre contre tout un tas de trucs. Mais c'est pas un guerrier que je veux. Je veux ma mère. Pauvre petit enfant. Non. Putain, elle les a tués. Surveille ton langage, mon fils. Mon heure a sonné. Cette fois, vous l'avez dans le cul. C'est Saddam Hussein. Tuez-le. Même pas mal. Tu as répandu le sang des innocents. Que commencent 2 millions d'années de ténèbres. Bien joué, Madame Brovlowski. Merci, c'est génial. Je voulais seulement essayer de construire un monde meilleur pour nos enfants. T'as apporté tant d'intolérance sur Terre que ça a permis mon retour. Maintenant que tout le monde se prosterne devant moi. Prosternez-vous. Oh, qu'avons-nous fait? Saddam, c'est moi le prince des ténèbres, pas toi. Détends-toi, c'est le résultat qui compte. Je ne peux pas. Commençons par m'élever une magnifique statue, juste à l'endroit où se trouve le petit gros. Hé, tu me traites pas de gros, tête de cul. Ouais, Cartman, fais-le. Bordel, respecte ma putain d'autorité. Aïe. Hé, hey, faut surveiller ton langage, morveux. Mouchoir à merde. Satan, fais quelque chose. Tiens, écoute un peu celle-là. Pile d'huître avariée, ramollie du gland. Hé, mon pote, je reconnais que j'ai été méchant, mais je te promets, je vais changer. Oh. Ok. Oh, menteur. Merdier, con cul, couille, poil, bite, merde, enculé, gros du cul, barbasse, trésor. Dépêche-toi un peu, pauvre Lopette! Sauve-moi! Ça, c'est fait! Cette fois, j'en ai plus qu'assez de toi!